Khulumbaikha rangchakni takhuk tei bukhuk songno, tini phung kwchangni jorao kha khlaio. Norok bo haino kaham kwrwngno tongbaina hwnwi. Nini ani kok srai srai sadi, kha srangwi tongdi. Chwng jotono nasinglaijak tang salno interlocutor chongjaknai eba kheba appointment rwjaknai 27 March tai salni constitutional solution tamo mannai tamo maya srai srai jorano nasinglaijak, jora se sisinai, jora se kok sasinai, chini bagwi bwswk jora tei kaham koktwma tubui phai tong. Chwng nasinglai tongo. Kha khlaio norok bo haino nasinglai tongo. Imang kupulung bwkhao chopjak laibuma hani bagwi swijagwi tongo. Chwngsasa khlaiwi. Miya belai kheno hohom dodom khlaiwino sal jora laikha. Tipra Mothani puila Tripura Assembly o kokchap nogo miya puila session o chwng nukha walk out khlaimani. Chwng teibo nukha miya Assembly o election wngkha speaker ni bagwi. Aro kwplai wngkha Biswabandhu Sen, bo 32 borokni BJP ni joto MLA rokni vote manwi bo kwplai wngkha. Tipra Motha rok vote rwliya. Congress, CPM borokni je 14 ta vote tongmani Gopal Rai a 14 ta no mankha. 59 জন, 59। প্রদত্ত বৈধ ভোট 46, 46। অধ্যক্ষ নির্বাচনের প্রার্থী মাননীয় সদস্য তথা শ্রী বিশ্ববন্ধু সেন পেয়েছেন 32টি ভোট। এবং মাননীয় সদস্য শ্রী গোপাল চন্দ্র রায় পেয়েছেন 14টি ভোট, 14 number. Miya Assembly o chwng teibo sai mankha, opposition leader ni bagwi chongjakkha Tipra Mothani borom gwnang Animesh Debbarma tai deputy leaders eba opposition leader wngwi chongjakkha borom gwnang Philip Kumar Reang. Obono puila deputy opposition leader bo haino chonglaimani chwng nugwi mankha. Miya chwng samani nukha, bwskango chwng teibo manthai sokthai rokno twiwi nugwi manan hwnwi khao chongo. Miya Tipra Mothani puila Assembly o chwng walk out khlaimani nukha, kerongchap nogo tongthai rokno twiwi. Miya belai kheno nangkukmani khorang tisaka opposition leader borom gwnang Animesh Debbarma. Thangnai 17-18 tarik chini student madhyamik 12 rwnairok je Roman script bai swimaya, Bangla script bai se ma swinai hwnwi je kachujakha, aboni bagwi kwbangma student rok kaham khlaiwi examination rwi maliya. Abono twi bo srai srai enquiry khlaiwi je omo hai khe kasunai borokno suspend ma khlainai hwnwi bo kaham kheno khorang tisaka. Belai kheno nangkukmani kok, omo hai khe Assembly o khorang tisawi mankha, chwng bwskango teibo nangkukmani kok rok chwng khwnawano hwnwi khao chongo. Tipra Mothani bwskangni sal 27-28 o chwng teibo jotto MLA rokni khuktwi no kwbangma sanmung rok, swngmung rok chwng khwnai manano hwnwi khao chongo. Obo nasinglaijak jotono chini Tiprasa rokni thinang swinai rok, chini sikwrwng rok tabuk Assembly o khorang tisalaiwi chini Tiprasa rokni manthai sokthai rokno manri rwnani bagwi jotono chaitok laiano hwnwi chwng uansugwi hasteni joto Tiprasa rokno khao chonglaijak. Abo bwskangni salo chwng nugwi mannai, chwng jotono nasingwi tongo. Kok nini ani srai srai sadi, kha srangwi tongdi. Hambai, haino hai kiphilwi malai phinai, jotono kaham kwrwng tongbai thung.